Ramando kapasa tatata. Mahali ulipo kwenye gereza, mahali ulipofichwa kwenye gereza, mahali ulipokamatwa kwenye gereza, mahali uliposhikiliwa kwenye gereza, naamuru lipasuke, naamuru livunjike, naamuru ikatike. Rekapasata. Anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa. Uko ndani ya kaburi, uko ndani ya kaburi, uko ndani ya kaburi, uko ndani ya kaburi. Umehifadhiwa na mtu fulani, amekukamata kwenye gereza hilo. Umeshikiliwa na mtu fulani, amekukamata. Naagiza moto, naagiza moto uanze kuwaka moto mahali ulipo kwenye kaburi hilo, mahali ulipo kwenye gereza hilo, mahali ulipofichwa, mahali ulipofichwa. Naamuru uanze kuwaka moto, waanze kuachia akili yako, ufahamu. Wakaugeuza kuwa msukule, wakaugeuza kuwa msukule, wakaugeuza kuwa msukule. Unaishi lakini umekamatwa, unatembea lakini umekamatwa, unatembea unavaa lakini umekamatwa. Kuanzia leo, aya, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu Kristo. Raba baba shapa ramando kapasa tata. Nakuita mara moja, nakuita mara moja, nakuita mara moja, nakuita mara moja. Anza kunyanyuka, nakuita mara moja. Anza kuamka, nakuita mara moja. Anza kutoka ulipo, nakuita mara moja. Anza kutoka ulipo kwenye gereza hilo, kwenye gereza hilo, kwenye gereza hilo, gereza la mateso. Anza kutoka gereza la magonjwa, anza kutoka. Miguu yako imekamatwa, ufahamu umekamatwa, mikono imekamatwa, akili imekamatwa, macho yamekamatwa, umegeuza kuwa msukule. Nami naagiza kuanzia leo, anza kutoka utumwani, anza kutoka utumwani, anza kutoka utumwani kama ilivyoandikwa Isaya 42:22. Anza kutoka utumwani, anza kutoka utumwani, anza kutoka utumwani kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru nyanyuka mara moja. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nakuita, nakuita kwa jina la Yesu, nakuita. Haya, nakuona unakuja, nakuona unakuja, nakuona unakuja. Anza kukimbia kwa miguu yako, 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 anza kukimbia kwa miguu yako. Walioteka macho, walioteka miguu, walioteka akili, walioteka ufahamu, walioteka ubongo wako, walioteka akili yako, anza kutoka. Ninapasua gereza shute kapa, napasua gereza ramando kapa satata, napasua gereza rama kapa shatata, napasua gereza, napasua gereza, napasua gereza, napasua gereza. Ianze kukatika,